Аԥсабара алԥха шәымазааит, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп адырраҭара «Ажәеиԥшьаа». Ҳаҟоуп ауадҳара, ахәыҷтәы қәыԥштә лагер «Аԥсар». Арҭ амшқәа рзыҳәаны аус аауеит ауадҳара ашьха еибаркыраҟны. Раԥхьатәи аусуратә мшы хацҳаркуеит алагер «Аԥсар» ала. Араҟа ахәыҷқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу, ргәалаҟазаара ирыдыргало, иддырҵо атәы зҳәаз еиԥш, иазку анҵамҭала ҳалагоит. Сара даараӡа ара исгәаԥхоит, ҳара ԥсышәала ҳцәажәоит, еиуеиԥшым хәмаррақәа ҳамоуп, алекциақәа, ҳара ҳҭоурыхтә лекциақәа мҩаԥаргоит, даараӡа исгәаԥхоит, избанзар ҳара ҳҭоурых ҳҵоит. Ҳара иҳаздырам, мышкала ҿыц ҳаҳауеит, хырхарҭақәа даараӡа ирацәоуп. Ҳара шьапылампыл, алапылампыл ҳасуеит, ҳахәмаруеит. Аныҟәарақәагь шәымоуп, Аиеи, аныҟәарақәа ҳамоуп. Мзы, аӡиа Мзы ҳцоит. Нас аџьаратә водопад ҳныҟәон. Уа даараӡа иԥшӡоуп, иашан, исгәаԥхеит даараӡа. Ишәзымдыруаз иҿыцны ишәҵеи абра? Иаҳҳәап, ашьхаҿы ҳаннеиуа, ауаҩы даҳбар, ашьха алԥха шәоуааит ҳәа иаҳҳәоит. Нас егьыразгьы ажәа ҿыцқәа, ашьхаҿы ирҳәо, ашьхаҿы рхы ишԥамҩаԥарго ҳәа аус ҳарҳәоит, ҳара иаҳҵоит. Аԥсуа музыкатә рҳәагақәа, аԥсуа кәашара, аԥсуа ҵас ахымҩаԥгашьа уҳәа алагер «Аԥсар» аҟны аԥыжәара рымоуп. Мчыбжьык иалагӡаны ахәыҷқәа ирыдыргало апрограмма ахарҭәаауп Аԥсны аҭоурых, аԥсуа етнографиа ирызку алекциақәа, еиуеиԥшым аспорт хәмаррақәа рыла. Ахәыҷқәа рхаҭа араҟа рыҟазаара хҳәаа азыҟарҵеит рхатә гәаԥхарала. Иухьӡи ужәлеи, арԥыс? Сара исыхьӡуп Коӷониа Нарҭ. Уабантәиа? Аҟәа. Ашкол убаҭо? Ахәбатәи. Ашьха уаахьази аԥхьаҟа? Аи. Са ашьхақәа бзиа избоит. Бзиа избоит аныҟәарақәа. Шәабаҟаз? Џьарбиа аҵхаҿы. Аӡиа Мзы. Шаҟа мш ҵуеи ара уҟоуижьҭеи? Сара фымш ара соуп. Аҩныҟа угәхьаа умгаӡои шьҭа? Ԥхьазгоит. Расскажи нам, пожалуйста, какие впечатления у тебя, впервые ли ты в горах, вот, какие ощущения вообще здесь? В горах вообще, вот, ну, с ночёвкой впервые, и впечатления отличные, очень нравится, очень весело у нас, и, ну, компания у нас хорошая. А что в программе вообще, что больше всего нравится здесь? Ну, мы часто играем, к нам приезжают разные гости. Вчера были лучники, сегодня были вот спецназы. Ну, очень интересно у нас. Вы сами активно принимаете участие в этом? Да, очень активно принимаем участие. Нормально кормят, вообще готовят? Как? Да, отлично кормят и готовят. Нам хватает. А что бы ты хотела, чтобы здесь изменилось вообще вот в организации программы? Изменилось? Ничего, если честно, всё устраивает. Ҵыԥх уажәааны араҟа иҟаҳҵаз анҵамҭа ахәҭак ҳазыхынҳәуеит аҭагылазаашьа аиҿырԥшразы. Анҵамҭаҟны иубарҭоуп ҵыԥх аамҭалатәи аанҿасырҭан ишыҟаз. Сынтәа ахәыҷқәа рыԥсшьаразы аҩнқәа ргылоуп, абзазаразы иахәҭоу амаругақәа зегь рыла еиқәыршәоуп. Иҳамоу аинформациа ала, хара имгакәа ари аҭыԥ шеиҿкаауа иҟоу иану ахәыҷқәа рыԥсы шыршьуа лабҿаба ибарц азыҳәан аҭыԥ даҭаараны дыҟоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба. Араҟа зыԥсы зшьоу ахәыҷқәа рзы иаԥҵоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу лабҿаба ибарц аҿар драцәажәарц. Аԥсны Ахада иалкаан иазгәеиҭеит Аԥсны аҭоурых, аԥсуара, аҵас, ахымҩаԥгашьа аиаша, аҿар рылааӡара ҳмилаҭ аиқәырхаразы ишхымԥадатәиу. Убасгьы ашьха ҵасқәа, аҭыԥан ахәыҷқәа рызнагара иаҳа агәынкыларазы еиӷьуп ҳәа иԥхьаӡоит иара. Аха-мыха акгьы ҳамоуп. Нас ишԥаҟоу, аҿар ирҳәои? Аҿар аҩныҟа ацара рҭахӡам. Ишԥа? Аҩныҟа ацара рҭахӡам. Аҩныҟа ацара рҭахӡам. Ара иагәаԥхоит. Бзианы акрырфоит, акрырҿаҳҵоит, ирҭаху рҿаҳҵоит. Ргәалаҟазаара бзиоуп сахьрыхәаԥшуа. Аҩныҟа уажәы аамҭа аауеит, ацара рҭахӡам, ацара. Аҵәуара иалагоит. Уи са сабша ус ҳаҿуп аҵәуара. Зныкала шаҟа шәыдышәкылода? 95 рҟынӡа, абыржәы ахԥатәи потокгьы ҳамоуп адырзара. Ашықәс иҭагӡаны шаҟа? Уажәы ф-поток уԥхьаӡар, Солидарт, 300-к нреиҳан. 300-к иреиҳан. Насыԥ 450-к ҳадҳкылт ахәыҷқәа. Усҟан апалаткақәа шәхала ижәдыруеит, иҳаман, хәыҷык имаҷын, 60-уп иара. Уажәы 70 ацҳҵеит. Абысҭа шәфо? Ааи. Абысҭа иацәшәкылои? Абысҭа, аҟәыд, арҵәы. Шәхала абысҭа шәызуо? Ахьҭа шәамкӡои? Ус аҭагылазаашьа бзиоуп, шәахықәгьы ҟәымшәышәӡа иҟоуп. Шаҟа мшы ара шәыҟеи? Мчыбжьык шәыҟоуп. Нас агәаԥхара шәымоу даҽазнык аара? Аҩбатәи аихагылаҿ еимашәкуама уа иаҳа? Еимашәымкӡои? Амца ахьеиқәаҳҵаша аҭыԥ даҿуп, корневую систему чтоб не испортить. И абра медпунктк аҳасабала аргылара далагеит, мчыбжьык ҩымчыбжь рыла идыргылоит аҷкәынцәа, иааираны иҟоуп. Уи бзиоуп, уи бзиоуп. Атәыла ахада Бадра Гәынба ахәыҷтәы қәыԥштә лагер Аԥсар аҟны иҟазаара иалагӡаны ахәыҷқәа рыфатә-рыжәтә дадҵаалеит. Хаҭала ибеит амарҭхәқәа рыҵәахырҭагьы. Дҳамоуп ауаҩы, мчыбжьык ҩымҭ даауеит. Фатәыс иҟоу зегьы, нас ахәыҷқәа ирфо шәхала ижәдыруа, иааигоит, абри ҳамоуп еиҿкааны. Даара ибзиоуп, даара ибзиоуп. Даара ибзиоуп. Ана дыҟоуп ауаҩы, Ҭырбеи ҳәа, ахш ҳазааигоит есыҽны, ицоит аҷкәынцәа иаҳзааргоит, ақашьгьы ныҟаҳҵоит. Уи бзиоуп, уи бзиоуп. Иара ахәыҷқәа ус ишәыцхраауа џьара ргыларак аныҟоу? Бадра Зураб-иԥа ҭаацәаҵас ҳаҿуп. Аџьабаа рбароуп, хатә џьабаа анырбалакгьы, нас дара аусгьы пату ақәырҵо иалагоит. Абри зегьы есымша абра аӡырԥхаҿа ицуп, градус ҟаҵаны. Нас абри ирԥхоит агазала иахьынӡаздыруа. Ирызхо, ирызхо ахәыҷқәа? Меигӡарах. Быжьҩык рнапы ахьрыӡәӡәаша. Аамҭакла быжьҩык ахысуеит. Егьырҭ зыԥшуп, еиҳа зны аиҵбацәа, нас аиҳабацәа зегьы рыцхоит. Аӡы иааиуа цқьоуп, егьи хаауп, иужәратәы иҟоуп, аӡы агуп аранӡа. Программала Аԥсны аҭоурых, аԥсуара, аҵас, абри зегьы шәалацәажәоит, усоуми? Еиҵыԥх ҳанааи, нас ҳарҭгьы ԥышәа усҟак иабаҳамаз, ҳалаган урысшәала исҳәоит, программа по истории, этнографии Абхазии, абарҭ амастер-классқәа, аиҿцәажәарақәа, есқьынагьы аветеранцәа аамҭа анрымоу илбаауеит, уажә День флага аныҟаз, ПЫВ ихәнараны иҟан, арахь илбааит алекциақәа, апоетцәа ҳазаауеит. Аҳәынҭқарра егьа алшара амазаргьы, иара иназыгӡо, аус назыгӡо даныҟам, усгьы узеиҿкааӡом. Шәара иҟашәҵо азоуп ҭабуп заҳҳәо, аҳәынҭқарра уи иара иауалуп азоуп изыҟаҳҵо, егьырахь шәара шәџьабааз ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Абри хымԥада алагер иахысуа аҿар, дара рдунеихәаԥшышьа, рҳәынҭқарра азхәыцшьа, рыжәлар рызхәыцшьа, абызшәа аныҟәгара даҽакала иазнеип ҳәа сгәы иаанагоит, убри азыҳәан шәара иҟашәҵо акыр аҵанакуеит, ҭабуп. Алагер аҟны иҟоуп абокс азы Афонтәи аклуб аспортсменцәа. Урҭ араҟа есымша аҽазыҟаҵарақәа рымоуп. Атәыла ахада иазгәеиҭеит, аспорт зҩыдаратә усхк арҿиараҟны аҳәынҭқарра иалшо зегь шыҟанаҵало. Даара ҭыԥ бзиоуп, абра ҵыԥх сыҟан сынтәагьы. Даара ус бзиоуп, абар аспортсменцәа 10-ҩык ахәыҷқәа сыманы сааит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри зегь мҩаԥызгаз, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп ацхыраара ҟазҵаз. Ари ҳара иҟаҳҵаша усуп, абарҭ аҿар, абри абас еиԥш аиԥыларақәа мҩаԥызго, ашьха аныҟәарақәа ныҟәо, аицныҟәара мҩаԥызго, уаҵәтәи ҳԥеиԥш ауми, убри убарҭ ҳархаҵгылароуп, ҳаспортсменцәа. Даара сгәы иахәеит, абас шәгәалаҟазаара ахьыбзиоу, абас ихышәгәаԥхо ашьха, абас шәахьцәажәо ԥсышәала, абри зегьы ҳарҭ даара пату ҳзақәуп, иҟаҳҵаз аус иашоуп ҳәа изаҳԥхьаӡоит, ҭабуп ҳәа раҳҳәоит Нарҭ икомандеи иареи, абра инажәгӡо аус, хымԥада, даара акрызҵазкуа усуп, хаҵгылара шәаҳҭоит. Алагер иалахәу ахәыҷқәа ирауз алшара реиҩрыжьрымызт, атәыла ахада идгыланы агәаларшәагатә фотосахьа ҭырхит. Анаҩс иҭабуп ҳәа иарҳәеит хаҭала дахьырҭааз азы. Ҭабуп даараӡа, аманшәалара, ақәҿиара дуқәа. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны ашьхатә лагер аҟны аҭагылазаашьа бзиақәа аԥҵара зхықәкыз, иагьыназыгӡаз акоманда напхгаҩы, алагер адиректор Нарҭ Абба ҳаиҿцәажәеит. Еилаҳкааит ҳраионқәа жәпакы рҟынтәи ахәыҷқәа ашьха ҵасқәа рылааӡара аус шеиҿкаау. Абри зегьы еиҿызкааз аԥшәмагьы дааины дыҟоуп. Бзиала шәаабеит, бзиала жәбааит, ашьхақәа шәымазааит, ҳазшаз даҳхылаԥшуеит, напы ҳануп, ҳрыцҳашьоит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳахьынӡааихьоу жәбоит. Аиҿкаара апроцесс алшара даара иманшәалахоит иудгылоу дануоуа, акоманда ихахаа иныҟәо. Егьи абжьарагьы аҳәынҭқаррагьы нас ишахәҭоу аҿар инрызхәыцуа, рымҩа ақәҵашьа инақәшәо, ҳазынтәык ҳлеидгыланы аҿар ҳрызхәыцны, абас еиԥш иҟоу аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ргылара имариахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳцашьагьы бзиоуп, избанзар ҵыԥхцәеи ахәыҷқәа рыԥсшьарҭа ҭыԥқәа хазын, уажәшьҭа нас ақәыршилеима, акырцклеима ҳрыцәшәо ҳаҟаӡам, рыԥсшьарҭа ҭыԥқәа рыҩнқәа ихахаа иҟоуп, ахьҭа иаком, амла иаком, иҳалшаз жәбоит, нас, излажәбо ала ԥхьаҟа ҳаихоит, ҷыгәӡа ҳаҩуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абраҟа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иааира хәшьарас иашәҭои, шәышԥахәаԥшуа ус? Бзиала даабеит ҳәа иаҳҳәоит, ихала ибеит, иҳарҭәыршьаз агәыӷра наҳгӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа рааӡароума, аргылароума, иҳаҭәыршьаз агәыӷра ишахәҭоу гәык-ԥсыкала, намысла, патула нагӡара ҳаҿуп, иҵегьы ҳаԥхьаҟа абас еиԥш иҟоу алагерқәа аргылара ҳаҭәыршьозаргьы, мап ҳҳәаӡом, ҳхы ҳаигӡаӡом, аргылара ҳдыруеит, иаҭаху ҳҵеит шьҭа, ԥхьаҟа ҳаихаратәы ҳаҟоуп. Нас ари ицо аусқәа зегьы, зегь хықәкык рымоуп. Хықәкыс ишәымеи абас еиԥш абра ахәыҷқәа еизганы? Аиҳараӡак хықәкыс иҳамоу ахәыҷқәа рааӡароуп, ԥсуаҵас рааӡароуп. Аԥсабара пату ақәҵара, рыԥсадгьыл бзиабара, аиҳабы изыӡырҩла, ашьхагьы, нас, ишахәҭоу ааӡарак амоуп. Убри ашьха ааӡара Аԥсны иазеиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҿар иҳааӡо ԥсуаҵас шьхала иаҳзааӡар, нас, Аԥсны иҵегьы аԥшӡара, ахара иҵегьы ирацәахоит ҳәа сгәы иаанагоит, убри азыҳәан ауп абри зынтәык зыҟаҳҵо. Ари зегьы ас нхамҩа дук аиҿкаара мариаӡам, араҟа аӡырԥха аҭахуп, егьи рыфатә, рыжәтә, дгьыл наӡарак шәыҟоуп, ахәыҷқәа рацәоуп. Излеиҿышәкаауеи, излашәылшои абарҭқәа зегьы? Агәыԥ еицу ҳазынтәыкгьы, аӡәи-аӡәи ҳаиқәгәыӷуеит, аӡәи-аӡәи пату еиқәаҳҵоит, аӡәи-аӡәи ҳусқәа еиҿкааны, дус ҳусқәа ҳдыруеит. Уи адагьы, нас, еиҳараӡак ҳазқәгәыӷуа, ҳазшаз имчалоуп рызынтәык зыҟало, ҳазшаз иҳаҭәеишьазоуп рызынтәык иаҳзырҟаҵо. Ауадҳаратәи ҳныҟәарақәа ирыцаҳҵоит. Ишыжәдыруа еиԥш, ауадҳара шьхаҭбаауп, ашьха еибаркырақәа рыхьӡоуп, иааидкыланы иуҳәозар, аха ҷыдала ҳахьыҟоу аҭыԥ қәырӡышьхоуп. Наџьнатә аахыс араҟа арахә ашәахә рыманы итәалон аҷандараа, иахьагьы иҟоуп, рырахәгьы ықәуп араҟа. Ҳазну амҩахәасҭа Инԥсы ахәдаарахь ухазгыло ауп, Инԥсы, ишыжәдыруа еиԥш, уи каҵәароуп, хыҵырҭоуп. Уи анаҩс ушьҭа Урыстәылатәи Афедерациа ауп, аҳәаа ауп, уаантәи сахьа бзиаӡа аатуеит. Ара иҵегь еиҳа хаҭала санқәыԥшыз, ҳанмаҷыз, ҳаныхәыҷқәаз уҳәар еиҳа иашахар ҟалап. Арҭ рҭыԥқәа рҿы иҳазҳаит, са саалон, ҳаныхәыҷқәаз ҳааргалон абарҭ аҭыԥқәа рышҟа. Арҭ ахамаҟьарақәа рыхьӡуп аҭыԥқәа, актәи ахамаҟьара, аҩбатәи ахамаҟьара, нас уи ҳаҩхалара аӡиа ԥшӡаӡа ҳбоит. Ауадҳара, ишыжәдыруа еиԥш, даараӡа ашәҭ рацәаны иамоуп. Абри ижәбо зегьы ашьхардацоуп. Шьхардацла иҭәуп араҟа, избанзар уахынаԥшлак, ихаблак ашәҭқәа ҟаԥшь-ҟаԥшьӡа иубарҭоуп. Убри адагьы ара афатә рацәаны иҟоуп арахә рзыҳәан, аӡы бзианы иамоуп. Ажәакала, барақьаҭ ҭыԥуп. Абар, аҩызцәа, зыӡбахә сымаз аӡиа, убас икеи-кеи-кеи-кеиуа ицқьоуп, ухаҿсахьа анубаалоит, ажәҩан анубааларатәы. Араҟа иҳәоу арахә аҽқәа рзыҳәаны ари даараӡа ӡыржә бзиоуп. Иара убасгьы ҳаԥсабара аџьашьахә иахәҭакуп, иаакәыршаны ашьхақәа хагылоуп. Ари Кавказтәи ашьха еибаркыра хадоуп, урысшәала уҳәозар, Главный Кавказский хребет. Уи ашьапаҿыҵәҟьа абас еиԥш иаамаҷымкәа аӡиа бзиаӡа ҭоуп. Абасала ихыркәшан ауадҳаратәи ҳныҟәарақәа. Ҳдырраҭара анҵәамҭазы ишәыдаагалоит ҳаԥсабара аԥшӡара зныԥшуа асахьанҵа. Ашьха алԥха шәымаз.